Ó bái, Rahmatullah asé né bóle? Abbas asé né? Baade Gulwari Misir uggwá, Molla Abdur Rahman hoóde íta né? Baade ó ar uggwá Hobir uggwá, dua hoóde, ar dua bái. Ítar asé de bóle. Ó bái, mar bái, fura félai, ó bái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkanor mazé ehón kessú kessú zagar mazé eriya 1000 lak, 2000 lak, 5000 lak, 10,000 lak tiañ Bormar Mog bagire há bái. Ruáingga koume óisoruma ham lodde bóle. Ze óisoruma ham loiyóre étode Mog bagir hémayot gorá, Mog bagir gulami gorá eriya, Ruáingga koumore zulum gorá. Te hás gorí bái, enol kessú zoruri hotá asé, onoráre añí zanaiyum. Te ín zanaibar age zibá niki uggwá goto haliya añárar Mongdur, Ferainpuror uggwá óisoruma bulu hoiyóre mari félaiyé de asé. Te íbar babote bout zone bout dhoilla hoiyé de asé, onoráre añí bout kessú goto haliya fúnaiyé de asé. Aziya kessú onoráre añí zanai. Óisoruma loibolla fet baijjé de bóle yíanolla bani ki nohó ibáre mari félaiyé de en hoódde yó fúna zar. Hás goríyoré hone hone maijjé de, kiyólla maijjé de, ítarar faijja maincé hoódde endilla fúna zar. Te añí nize fúnibar sáte sáte onorá yó fúni só, kessú bicí lamba goríyoré hoiyé de asé hotá. Onoráre añí kessú baçí gorí fúnai sai, yar baade ar kessú añí ehónor thaimor óisoruma ókkol, yar baade ar kessú dalal ókkolor babote, ze dalale ARSA re, ARSU re, ARA re, mani bazar zein niki Mongdur mazé maredde asé, ehón zibá niki NUG dalal uggwá Oncumu hoóde né, Moyuma Mikká uggwá sai saite morotfua dahá za diya, ítar babote. Háir ikká no zai age, onoráre añí ekkán kilip fúnai age, bulu hoódde íbar babote. Assalamu alaikum. Gondom asó né? Ó, añárar farar góthona anne, añáttu zettót fusár loi sór. Toi farar góthona óilde endilla, hoillar bazi ókkol. Toi añáre de sino, añí Jafar Jalal, zibá añáre summar accílam bout din, edinilla maruf óile sina za. Toi añí Ferainpuror Minga domor. Toi añára báiyain táiyain bicí, onorá faijja maincé de sino. Añí Minga domor zibá Jafar Jalal asé ibá. Toi éçe mamela óiye de, mamela farar more, mamela yián zibá bulu hoóra. Toi bulur loiyóre añí egana uccí táliyo, añí bulur loiyóre 3 bosór mamela goijjí. Hotá buzón né onorá hozani? Mamela goijjí de onorá sodor yadde tejarot goijjí de no. Toi tará zotté de éçe manúic, toi mosjid more kessú thiañ foicá ditam. Toi añár éçe ham tam gorí de maincóttu thiañ foicá loi. Toi goto agor bosór 20 70 lak di, toi tar name dibo añí. Ite thiañ cúndor gorí manúic ín peit goré. Itolla ite uggwá hamot tiyai de, añára Ferainpuror Guáingottu. Filmiya 90 zon maincé taré kit diyé. Filmiya 90 zon maincé taré bút diyé. Tóile bicí maincé farar maincé no sán niya. Toi yar more añára muhafek kella dhoóñr manúic bonon, faijje zar sa híte on, ekkán razi robbot yián ekkán cúndor. Hókumot loi gengena tar mugabel tiyai de, añára furan ukaça Hobija, Hobir accíl de Hobijar fua uggwá. Korimullah né ki nam hoó, almuhim zene bok, toi tarare hono faijje no sa, ukaça Hobijar fuain suain, kella ukaça Hobire nica fani háito, bútore, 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 ende thánda mezase, bicí gorib kandar thiañ suli háito. Bicí foriyar foicár uzu lalsi. Toi Allar ki kudurot, toi Hobijar fuain híndilla mikká óiye. Buijjó né? Te en zette de tará tui yián gúmo no dóre, yián feca. Te Hobijar fuain hono sodori no goré, hamo no goré. Te fara more híndilla manúic foicá hori hamade sai sai, hókumotor dóngi di di, dóngi di. Beci ebbe Ferainpur boinni loti, maincóttu foicá hori há. Dhañti goré bangori maincóre dóngi di, zibá gura Amotullah asé itiye híndilla. Bodmac, doiyus, bout dilla, fara more beci manúic zulum goijjé. Toi etolla homodde hoillar baade ókkol fara mujja báiyain. Tuáñra endilla zulum gor manúicore fara more zaga dile, fara yián more meçir tolottú Allar gozzob aiyóre oindori uçíbo. Toi yiántu kora bulu zibá ite, italla buli ore itara kessú gorí no farer. Toi itara mote, mote, mote saite diye ebbe lamba shortcut more tuáñre buzai dibo diye. Ini uite uite kessú no oni, toi yiántu ei tar gór mor goille de honna honna maijje de thiañ loi gunda loi zai. Ere uggwá, no siniba to ar hodún maincé sinibo, Inus buli hoó de gulu aro Inusor fua uggwá bole Moloi Rahmatullah niki. Madrasar zimmadari loibálla. Italla buli loi no farer. Toi tóile ar uggwá halor fua Abbacca hoó de, Soitalimma eçé turgulan nan Saudi Arabor kune kune fakkaiya miskin de hánar lagi. Te itar zamai, abba saite nicá fani ai tabbe goijjé de bout deikké, sijan haçi aiccé, ikká aiccé. Óto tabbe. Ide Bormar military te atile de military tabbe, abba sa. Halur fua. Te yátolla hoódde hoillar baade bicí gom manúic accíl, itar zaga híyan olla buli óro, itare sairgúa manúic mili óro kotol goijjé buli hoódde eriya. Te yátolla hoillar baade ókkol fera muijja goru nosol ókkol, tuáñra gom hóraf uddá losí noóite zeéne fare éne oinor zam mari, boro koddum mari óro, fara anor soille maincóre dam goijjé, kédmot goijjé, aicó, hom boc ola manúic, kengí tuáñra itar zane fura. Te acá gorí onora buzí faijjó báiyain. Hotá bicí lamba, 12-13 minit asé, onorare añí bari gorí óre fúnai de báiyain. Toi bái, íbar hotá tó buzá zadde, onora buzó. Óicor umor fet baijjé de, óicor umor fet baijjé de, yíanolla buli óre, ezonore ezone, mani ki nohó, thiañ di óre dhoilla borilla zeéne fare eriya, íbare mari féla báiye en hoódde eriya. Te ekkán hotá ehón buzá foredde, hás gorí hár uggúa Rohingya koume, ziín niki ehónor thaimor mazé óicor umor gorédde asé. Buijjó né, yar agor cántir mazé óicor umor goijjíl ín loi, mani attar umor goijjíl ín loi, ukká thagiri goijjíl ín loi, ehón loi bicí forok. Ehónor thaimor mazé tuáñttú ukká thagiri, óicor umor giri ín loibolla buli óre Mog bagire miliyon miliyon Borma thiañ hába foribó. Hábai baade Mog bagir tuáñttú remut bana foribó. TV, maincé remut, TV solaibolla remut estemal goré dé. Mog bagi remut solaiya, tuñí remut, buijjó né? Tuáñre zeéndilla gorí sola, éndilla gorí óre tuñí soliba diya. Buijjó né? Mog bagi ziyán zeén goré dé asé, yían yían tuñí tarár tale tale fál diba diya. Tuáñr mone hoódde éndilla no faribá. Toi yar baade óicor umor giri goré dé eçé ehón añárar Arkanor mazé ehón no age dóra. Duwá maincé hozza diyé, zibá hosúr bon asé dé asé, mone hoilé hosúr bon óilo duwá. Hosúr bon zibá asé, íbaye zodi mal uggúa dhañr gorí hábaile, rabotare, ódode zibá niki mozulum zulum háiye dé asé, íte íba ódode hoçi zagói dé bisaror mazé, híin age cántir mazé duwá. Te ehónor thaimor mazé ódode endilla lak lak miliyon miliyon thiañ Mog bagire hábai baade, ódode ítara óicor umor giri goré dé eçé Rohingya koumore faida goríbolla. Ar Mog bagiye Rohingya koumor faida sa. Ar óicor umor ókkole miliyon miliyon thiañ ókkole hábai baade, mani ki nohó, añárar Mongdu Busidong bicí zagar mazé asé. Buijjó né, zetará niki thiañ di diyóre loiyóre mani Mog bagir ehón tale tale fál dedde, hemayet gorédde asé. Buijjó né, ódode Rohingya koumore borbadi gorédde, ín be dahá zadde, zikká tó saiba só. Buijjó né, Mongdu Busidong mazé yar bútore eriya Mog bagir pawar solaibar age ziín niki óicor umor ókkol accíl asé, éçe bútore dui kisimor óicor umor. Ek kisimor óicor umor óilde Rohingya koumor bálai sóiya bútore ze thaim mazé Mog bagir torfóttu odhal goijjé, tuáñrar hár ekkán farattú edún edún Bangali ókkolore, mani Rohingya ókkolore Mog bagir diya foribó, en hoiyóre óicor umor ókkolore hoilde asé. E thaim mazé óicor umor hotá fúniyóre ódode zeggún manúic fuain diya foredde asé farailla, endilla fuain ókkol di diyóre, óicor umor ókkol mani Mog bagir mani ki boinné, wafadar boinné. Ar kessúye tuáñra ziín niki fuain dito hoddé ín añára di no faijjúm en hoiyóre, Mog bagir hotáre mani kobul no goré dé asé. Endilla maincór bútore kessúre Mog bagiye ek hotat añzai félaiye ukká thak ókkolore, ar kessúre hamottú lamai diyé. Toi baade ehónor thaimor mazé ziín niki ukká thak asé dé asé eriya, ín Mog bagir tale tale fál diyé dé endilla ukká thak ókkol. Buijjó né, hás gorí óre añí bekkúnore hóraf hoidde no, lekin goróya bicí. Toi yar baade ehónor thaimor mazé Mog bagi kontrol gorédde zaga ókkolor mazé ziín niki óicor umor ókkol asé dé asé, ítara bec bák óicor umor ókkol eriya already beca beci Rohingyar fuain ókkolore farattú loi loiyóre Mog bagi diyé dé asé. Ze tarár maa bafe already mani tarár fuain ókkolor honó hóbor sára ói giyé dé endilla asé. Buijjó né? Toi Mog bagir hemayot eriya. Te ar hoito sailé beci asé Mog bagir hemayot dari. Te háir íkka ínor óicor umor hotá bad do. Te ehón zibá niki eçé bulu hoiyóre uggúa Rohingyar óicor umor Feraim Furura. Te íbar babote onora hoddé fúnora, yar age bút goijjíl, bútor mazé íba fas óiye. Buijjó né? Toi íkka yó thiañ diyóre óicor umor boni no farer, baade bútot ói no farer, te ar ahérottú óicor umor fet baijjé dé íbare mari féla bái en hoddé eriya, ítarar farailla maincé hoddé motabe hoiddé. Buijjó né? Te ehónor thaim mazé óicor umor boniyóre ki goríba dé tuáñra? Buijjó né, ziín niki óicor umor bonibolla buli uggúa maincóre ar uggúa maincé eéngorí berahotir sáte zane mari félaibo, ki goríba dé? Farar óicor umor hotá bad do, fura duniyalla óicor umor boni dé Rohingya koumor, ínore ki hoddé acá gorí nái? OIC ttú, buijjó né, ze zaré banai diyé dé asé Rohingya koumolla kurusi dóri boi táikke, íte ki goródde? Ehónor thaim mazé eéngorí Rohingya koumolla zulum goródde, OIC torfóttu 57 musolman decóttu zaré banai diyé Ruáingga koumolla, íte ki Ruáinggalla ham gorér, ki Mogor dalali gorér, onorá só. Buijjó né? Yar baade Bormar decóttu só, Bormar decór NUG ne FNUG torfóttu zibá uggúa nelai diyé de asé, buijjó né? 300 mú ne ki 800 mú ne 500 mú zibá asé de asé, eéngorí Ruáingga koumoré zulúm gorédde Mongdu Busidongor mazé, íinor mazé ekkán hotá Mog bagir hémayot, mane ulda hoiyé de asé né sokto goríyoré. Mog bagi edduggún zulúm gorédde íinor mazé diyan ekkán sirif íin ebe norom gorí duniyattú Mog bagir uore honó endilla cóndo no aiyé de, guccá no aiyé de, perecani no aiyé de, endilla gorí diyan ekkán hóbor dahá giyé, 300 mú torfóttu nelaiyóre dahá bad din. Ítar midiya ziín niki The Arkan Express midiya hoiyére asé de asé. Buijjó né? Toi Ruáingga koumor manúic ziín niki Ucor Mú hamlot de asé, duniyar torfóttu lok, zeén niki OIC torfóttu lamai diyé de, nelai diyé de asé, íin yó dode Mogor dalali gorér, buijjó né? Ehón ítarar ham gorát fot for Rezauddinor hamottú. Aññí hoiddé no, Ruáingga koume hoiddé tú buzódde. Toi yar baade 300 mú hoiyére zibá niki asé de asé, íte zibá niki Bormar decóttu, ek decóttu nelai diyé de Bormar decór maincólla. Buijjó né? Ódode ítara yó ódode bekkúne dalali gorédde ín dahá zadde eri, zeéndilla niki mesal toror só Mog bagi edgún zulum gorédde, edgún maincóre mari félaidde, besahara dhoilla borilla gorí félailó de, inor babote hoódde asé né? Lekin aziya dó só yar Ruáingga koumor ulda hoódde asé, ítar midiya ziín niki asé, zibá niki 300 mú hoódde, ítattu duwá midiya asé, uggúa Bormí zubanor, uggúa Ingilícor, especially Facebook or mazé eriya, The Arkan Express News hoiyóre. Íbar mazé Ruáingga koumor hátiyar dóriya fati ziín niki asé eriya. Allahu alam, añárar Mongdur mazé Cueza hoódde, Cueza farar mazé bóle Ruáingga koum beci dhorot asé. Kiyólla asé de, Ruáingga koumor bútore tinnúa fatir nam loiyé de asé, ARSA, RSO, ARA. E tinnúa fati íine mani ki nohó, ére zulum gorédde eriya, bolazuri mani ki nohó, zalimi hámla ókkol gorédde. Buijjó niya, maincóre marer, fiçer, gireftar gorer, mari féler, manúic ókkol dhár goi farattú, buijjó né? Te yar baade gór duar furat der, ítara furat der de bóle Ruáinggare kiyá tuli diyé de, ítar midiyar mazé hoódde. Buijjó né? Te aró ítara iín ó hoór, ziín niki Bormar zalem hókumot asé de asé, ítara loi bóle Ruáingga tiní fati iín miliyóre, mani ódode, ítar hotá de buzá de eriya Ruáinggare zulum gorédde iín buzá de. Azi héngori Mog baiye zulum gorédde iín eçé nodór, iín nohór. Buijjó né? 300 mú torfóttu. Haré hoódde, ódode Ruáinggar uore tuli dedde. Buijjó né? Étalla hoódde bazi ól. Ruáingga koum ziín niki honó ekkán faralla úkkathá bonileyó, honó ekkán decór úkkathá bonileyó, zeéndilla niki OIC ttú nelai diyé 57 decór úkkathá bonileyó, ek dhoilla. Fakkai zukkai Mog Bormar gulami goré de asé de. Tuáñra faida ki goríba de? Yar baade ar ziín niki Bormar decór mazé tuáñra Mog bagire miliyon miliyon, 100 lak, 200 lak, 500 lak, endilla thiañ diyóre Ucor Mú ham kinor. Tuáñra faida goríba de Ruáingga koumore, hé? 500 miliyon thiañ diyóre uggúa mesal tuáñra Ucor Mú ham kinnó né? 500 miliyone zedún 50 edún thiañ tuáñra Ruáingga koumor hún besi, sam besi, gunári loi loiyóre ódode furaiba de. Sai Mogottu ettrec faní bair gorí faro né? Buijjó né, tuáñra edún edún thiañ diyóre sirif power olla niki tuáñra ham lodde? No, Ruáingga koumottú ódore usal tulibolla buliyóre. Yar age yó Ruáingga koumor bútore Ucor Mú bonilla age cánti cánti zobanar mazé yó cótkara 5% Ruáingga koumor Ucor Mú goijjilde manúic bála accíl de. 90% ódode militarir nasegar tabbe accíl ódode. Buijjó né, 5%, 10% Ucor Mú úkkathá ar iya beci bála accíl de asé. Zetará niki militarire nasegare farat gulto dóno dito. Buijjó né, ziyán gorá forer yían úkkathár góror mazé gorí félaito. Buijjó né? Te háir hoódde endilla bái einol. Te iínottú Arkanor mazé Ruáingga koumottú hoçé dec, hoçé decór citizen, hoçé fara, hoçé gór kessú nái. Bikari ókkol. Ítarattú Ucor Múlla buliyóre fet baijjé de bóli. Ezzonore ezzone zane mari félon. Buijjó niya? Te ar kessú endilla yó hoódde dahá zar uwá. Zibá niki muccá hái zargói né, daijjá zibá asé uwá Bangladecór mazé yó Ruáingga koumor uggúa masum, buijjó né, jomat asé de íbaré bazá de, endilla íbar uggúa yó ódode masum jomator bazá de dahá zar kessú. Buijjó niya? Te háir bekkúne hoi fare uwá. Buijjó niya, ók hotá basi no fare. Ar ziín niki Ucor Mú Mucor Mú ehón asé de asé. Buijjó né, zar zar boitta te Mog bagir hémayotor mazé Ruáingga koumore gunári yó goijjé, zulum ó goijjé, faida yó goijjé. Te háir ahírittú zibá niki úkkathá búl óiyoré mari félai de asé goto hali ane foóru. Toi íbar babote yó boóut zone boddóilla hoór, kessúye gom ó hoór, kessúye hóraf ó hoór, buijjó niya. gom hoódde, mani ki nohó, ibáye farailla maincóre modot goijjé, yáni manúic ókkol farattú dáiye goi de, fara sáriyoré, ítarare beca beci modot gogera goijjé, buijjó né, en hoór, kessúye modot goijjé, en hoór, macállah, beci cúkuriya yían. Ar kessúye en hoór, mani fara mazé úkkata giri goribolla bóliyoré, endilla kessú Mog bagir hotá loiyoré, Ruáingga koumor fuaindóre Mog bagir dibolla, hátiyar dóribolla loiyoré diyé, ze tarár fuain ek mottat unguiccór ói giyé goi, endilla hoór de asé, boóut zone boóut dhilla hoór, zar zar boitta tete hoór. Buijjó né, Allahu alam ze ziyán hoibó hoók goi. Lekin ibár hálot ar Ruáingga koumor úkkata giri, úcure mugiri goródde ek decólla, ekkán faralla, ebe 57án decólla óilodde, fakka zukka eri bekkúne ham goródde Mog bagir hémayot, militerir hémayot be dehá zade, Ruáinggar hémayot honikka dú dehá no za. Buijjó né, Allah hedayot douk. Ruáingga koum, sirif Allar uore tawakkol goró ibá. Buijjó né, Allar hádis, Kuranot ki hoiyé, hádisot ki hoiyé, yían be, tuáñra yíanor ikká be acá goríba de, honó duniyar acá gorí no faribá. Buijjó né, honó kiyór acá ta borosa gorí no faribá. Kiyólla hoibar né, ére zimmadar zin niki asé Ruáingga namor, in Mog Bormar hémayotdar. Háir, assalamu alaikum.